Hola, soy Noelia, toca la campana y suscríbete al canal. El leitmotiv de este vídeo es descubrir de dónde viene el nombre de algunas de nuestras ciudades más famosas. Hablamos, por tanto, de toponimia, el estudio del origen de los nombres que dan lugar a distintas localidades. En algunos casos hay diferentes teorías que explicarían el nombre que lucen actualmente muchos de nuestros municipios españoles. Madrid es con diferencia la ciudad más grande y más poblada de España. Hay dos principales hipótesis sobre el origen de su nombre, ambas de raíz árabe. Por un lado, del árabe maira, que significa cauce o canalización de agua. A esta raíz le habrían añadido el sufijo iberrománico it, que significa lugar de, con lo que ya estaría formada la palabra mairit. Las canalizaciones a las que se referían no son otras que aquellas que se utilizaron para regar los huertos de la ciudad, probablemente cerca de donde se ubica actualmente el viaducto de la capital. Hay una segunda tesis, más aceptada, que sitúa el origen de la palabra Madrid en un vocablo romance, matrix, que significa matriz. No en el sentido de la película de Keanu Reeves, ni mucho menos, vendría a referirse al agua o a un manantial. Tras la conquista, los árabes habrían mantenido esta palabra, pero la habrían adaptado a su fonética y a su pronunciación, Mashrit. Si nos fiamos de esta segunda línea, Madrid viene del latín, de ahí pasó al romance, se adoptó al árabe y finalmente, con unos ligeros cambios, la disfrutamos hoy en castellano. Madrid, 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 pedazo de la España en que nací. Sobre Barcelona, la segunda ciudad más importante de España, hay muchas suposiciones acerca de su nombre, la mayoría basadas en las leyendas y en los mitos. Para algunos, Amílcar Barca, el cartaginés, el padre del famoso Aníbal, fundó la ciudad y la llamó como su apellido, Barquenón. Para otros fue el propio Hércules, que sufrió un naufragio cerca de la costa catalana. Su novena nave no fue encontrada y ese fue el nombre que finalmente le dio a estas tierras, Barcanona, la novena nave. La teoría más aceptada lingüísticamente afirma que Barcelona viene del íbero, hablado por la tribu de los layetanos. El término original podría ser barqueno, que evolucionó a barcino con el significado de gran astillero. Valencia es la tierra de las flores, de la luz y del amor. Valencia es la tierra de las flores, de la luz y del color, como dice la canción. Su toponimia está muy clara en este caso. Fue fundada por el Imperio Romano y viene del latín, Valentia edetanorum, que significa fuerza o valor de los edetanos. ¿Y quiénes son los edetanos? Pues fueron un pueblo íbero que vivió en el este de la península ibérica. El nombre original fue acortado y este es el término actual, Valencia. Sevilla es muy conocida por muchos de los tópicos españoles, el flamenco, las corridas de toro y las fiestas. Sin embargo, esta toponimia es una de las más enigmáticas. Una antigua teoría afirma que viene del fenicio espal, que significa tierra llana. No obstante, es más probable que su origen provenga del término Hisbaal, un nombre propio. Este puede significar vivir, un regalo o hijo de en fenicio. Así pues, Sevilla podría significar regalo de Baal, que sería un dios fenicio. Los romanos latinizaron la palabra a Hispalis y los árabes a Isbileia, muy próxima a nuestra moderna Sevilla. Zaragoza es muy popular por su catedral, el río que atraviesa la ciudad y su historia. Fue la capital de uno de los reinos más importantes en Europa, la Corona de Aragón.
Su nombre viene del latín Caesar Augusta en honor a César Augusto. El término latino fue modificado por los árabes a Saracusta hasta la actual Zaragoza. Con respecto a Bilbao, y aunque su estructura y fonética se ha mantenido intacta durante siglos, no existe una interpretación única que se dé por válida. Una de ellas se retrotrae a la costumbre vasca de definir las localizaciones según su ubicación, siendo Bilbao la suma de las palabras río y ensenada en euskera, Bil y Baia Bao. Otra posible interpretación es que se trate de una evolución de la locución bellobado, haciendo referencia al curso del Nervión. Otra, la última de las más aceptadas, deriva de los dos asentamientos que existían en ambas orillas del río, por un lado Villa y por el otro Bao. Aunque no existe consenso respecto a la etimología de Cáceres, por lo general se acepta su origen latino. Este fue deformado posteriormente por el árabe y castellanizado en última instancia. Según esta hipótesis, el nombre procedería de la colonia Norba Caesarina, en honor a la ciudad natal del general romano Cayo Norbano y en memoria de Julio César. Gracias a su casco antiguo, es una de las ciudades más bonitas que podemos visitar en nuestro país. Mucho más claro el origen de Toledo, del latín toletum, que define perfectamente la esencia de esta ciudad, tierra en alto o levantado, en lo alto. La palabra sufriría posteriormente varias transformaciones: Tollitu, Tollito, Tolleto y Tolledo, hasta llegar al actual Toledo. Los árabes la denominaron Talaitula, que significa alegre. Y lo cierto es que alegría y animación no faltan en esta ciudad que acoge a todos los visitantes con los brazos abiertos y enormes cuestas. La palabra Cádiz tiene su origen en los fenicios que fundaron la ciudad. Procede del término Gadir, que significa castillo, fortaleza o en general recinto murado, y es muy frecuente en muchos topónimos del norte de África. Después el nombre evolucionó al griego bajo la denominación Gadeira, tal como aparece en las escrituras de Heródoto. Finalmente los romanos la rebautizaron como Gades. Ese nombre se mantendría hasta época reciente, donde ha adoptado el topónimo de Cádiz. Tomando la etimología de varias lenguas, uno puede hacerse una idea de lo que es Burgos. Del griego Pyrgos significa torre, quizá por todas las fortificaciones que durante la Edad Media se construían a lo ancho de Castilla para mantener controlado todo el territorio. Del latín burgus, castillo pequeño. Del germánico berg, que tiene dos acepciones, monte o castillo. Un carácter defensivo que se hace notar siguiendo la traducción de los godos, que procede de barux, literalmente una población fortificada. Y seguimos con Gerona. Los romanos fundaron la ciudad en el siglo I a.C. y la denominaron Gerunda. Hasta hace relativamente pocos años no se tenía más información sobre el posible significado. Sin embargo, nuevas investigaciones revelan que anteriormente a los romanos, el área en la que hoy se asienta Gerona estaba ocupada por los indigetes. Estos eran un pueblo íbero que habría nombrado el lugar a partir de la suma de edad y grande, por lo que su significado podría ser la vieja. En Zamora confluyen varias teorías. Para algunos historiadores, la palabra viene de la época romana, cuando se denominó Ocelum Duri, que significa los ojos del Duero. Con el paso de los años, estas dos palabras se fueron abreviando hasta concentrarse en Zem Uri, y de ahí a Zamora no hace falta demasiada imaginación. Para otros estudiosos habría que remontarse a la etapa visigoda, en la que se referirían a este emplazamiento como Semure, que luego pasaría a denominarse Azemur y finalmente Samura por los Alpes.